Hello everyone, namaskar and welcome for the 74th draw. Yani ki tou seki pe swiv nou pou sa 74em tiraz Loterie Vert la, nou dir zot bienveni. Alor, kouma zot kone, sak vandredi, Loterie Vert garanti ou ki bizin ena gagnan. Avek nou jackpot peye sak vandredi, kare kare. Zordi, nou ena dan nou panie enn jackpot de 1.6 milion roupi. Komie gagnan ki pou ena zordi? Ale, nou al dekouver li toutswit ansam. Draw manager, Gunaji, Soptik, nou ale, lage li dir. Bonne chance à tous. Mo rapel zot ki tiraz pe fer sou la supervision d'un représentant de la GRA, de la police des jeux aussi, bann ofisie de Lototech. Petit rappel ki sak semenn Loterie Vert li pey plis ki 3.2 milion de roupi a tou so bann zwer. Premie bon nimero pou seswar, nou al dekouver li ansam dan enn tou pti peti minit. Alor, mo kone zot tou avek boukou lasans, pe asize devan zot televizion ou mem zot portab, pe swiv sa tiraz la live. E premie boul, premie bon nimero seswar, se le nimero 7. Ale, one lucky number to start with. Second ball. Deziem boul, se le nimero 4. Mesdames et messieurs, si ou deza ena de bon nimero, luck can be yours. Kismat aapke saath ho sakti hai aaj. Troiziem bon nimero pou seswar, se parti, nou al dekouver li ansam. Se le nimero 28. Troiziem bon nimero, se le nimero 28. Alor, nou ale, nou atann katriem bon nimero pou seswar, pou zot kapav ranport 100 roupi deza. Katriem bon nimero, se nimero 25. Wi, deza lasans pe koz enn tigit, non? Ki zot dir? Sinkiem bon nimero pou seswar, kya pata aaj aapka din ho sakta hai. Yes, keep fingers crossed. The fifth number is the number 14, mesdames et messieurs. Siziem bon nimero pou seswar. Waw. La, imazinn zot, zot gagn sis bon nimero. I can imagine heartbeat, tousala la. Ale, se parti, nimero 26, mesdames et messieurs. Ah, dernie bon nimero pou seswar. Wish you all the best, ladies and gentlemen. Tiolo, setiem bon nimero pou seswar, nou ti bizin ena nimero 15. Voilà, c'est ce qui amène nous à la fin de nou premie parti. Here we go, ladies and gentlemen. Aster la, nou al dekouver nou deziem parti. Ki kouler pou sorti seswar? Nou ena nou draw manager, Gunaji. Button dabane ke liye to bekarar baitha hai. Chale, li inpasian. Alor, nou ale, lage li dir. Avek Loterie Vert, deza set bon nimero avek enn bon boul kouler, zot kapav gagn sa jackpot la. Ki kone kisannla ki vinn milioner toutswit la? Maza to ab aane wala hai. The lucky color is the color vert, vous êtes. Anou reget enn kout rezilta tiraz zordi. Zordi, zot ti bizin ena nimero 4, 7, 14, 15, 25, 26, 28 ek kouler ver. Garanti jackpot peye sak vandredi, zordi sis zwer inn gagn 275 421 roupi sakenn. Super pou sa sis fami ki kapav realiz zot rev an plas an plas. Sur ce, have a nice weekend ahead et bonne fête du travail à vous tous. Prosin tiraz, pa bliye, vandredi 6 me, kapav larou pou tourn dan ou faver. Sur ce, bye bye, ciao ciao, take care. Loterie Vert, garanti peye sak vandredi sa.